Dach, aula. Welcome to Angela äa Bejrafnis vondoag Nomeddach. Ekj sie Pastor Jacob hia von Lebenswasser. Un mie freit daut, daut jie aula sent häajekomen, om dise Famielje Leew to bewiesen un bloos unjastetten en dise truarje Tiet, wua see sent. Vondoag es werkjlich een truarja Dach. Oba Jesus, dee sajcht, daut wie brucken nich soo truaren, soo aus dee, waut kjeene Hopninj haben. Daut meent nich, daut wie nich kjennen truaren. Wie truaren vondoag, oba wie truaren met Hopninj, daut wie Angela een Dach wada woaren seenen. Un soo välmol dankscheen fa hia sennen un unjastetten. Un uk välmol dankscheen fa aul von junt, waut ons kjikjen von wiet auf, veleicht von een aundret Launt, veleicht Onkels, Tauntes, veleicht uk de Grootmama. Välmol dankscheen fa ons kjikjen online un Poat sennen von dit un de Famielje dän Wajch Leew bewiesen, unjastetten. Wan jie wellen, kjenn jie krakjt doa aun Facebook, wan jie ons doa kjikjen, kjenn jie ons doa schriewen, wäa jie sent, von wua jie ons kjikjen. Un dan kjenn wie de Famielje daut sajen, bloos daut see kjennen een bät weeten, wäa haft jekjikjt von wiet auf. Soo, bloos dankscheen fa Poat sennen, fa dise Bejrafnis vondoag met ons toop. Wie woaren, hia es daut soo, vea Leeda sinjen. Wie woaren twee dietsche Leeda sinjen un wie woaren twee enjelsche Leeda sinjen. Nodäm, dan woa wie eene Bootschoft haben von Pastor Albert Fries. Un no daut, dan woa wie de Läwensjeschicht haben, jo, de Läwensjeschicht, dee woat opp Dietsch sennen, soo jie kjennen metkomen met daut. Un dan woa wie daut hia toomoaken, daut soo wiet es, woo daut hia dan jeplont haben. Un dan woa wie no de Graufhoff foaren, doa woat noch eene korte Räd sennen, ekj woa doa een poa Wieed sajen. Un dan doa woa wie Angela begrowen. Un dan komen wie wada trigj, dan woat hia Vespa sennen, hia bie de Kjoakj. Un een väl Leew fa aulem von junt, waut well Poat sennen von daut. Un soo, wie woaren aunfangen to sinjen. Un jie kjennen bloos krakjt doa sitten bliewen, wua jie sent. Brucken nich oppstonen, bliewt bloos sitten. Un dise Team, dee woat ons waut Leeda sinjen toom Aunfangen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God, who called me here below, will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Woo groot de Spolunk, dee ons jetrant hilt, woo huach de Boajch, dee doa ver mie lach. En de Vetwieflunk kjikj ekj nom Himmel un roop dien Nomen en diestre Nacht. Dan kjeemst du leeflich doaderch daut Dunkle, bruakst derch dän Schauten von miene Seel. Daut es nu foadich, toom Enj jekomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Wäa kunn sikj väastalen, Jnod soo erstaunent, woon Hoat vesteit soone groote Leew. De eewja Gott, hee staupt rauf vom Himmel, druach miene Sind un miene Schaund. Hee jinkj nom Kjriez un jeef mie Vejäwunk, de Har von Harn nand mie sien Kjint. Kraftvolla Har, ekj jehia die emma, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja, Preis to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie, hast de Kjäden loosjenomen. Doa es Radunk en dien Nomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja, Preis to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie, hast de Kjäden loosjenomen. Doa es Radunk en dien Nomen, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begrowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut toom stellen, dee leeft kjeen Brellen, roopt ut daut Grauf, haft kjeen Rajcht aun mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut toom stellen, dee leeft kjeen Brellen, roopt ut daut Grauf, haft kjeen Rajcht aun mie. Jesus, du hast daut Grauf besieecht. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie, hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie, hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj läft. Jesus Christ, miene Hopninj läft. O Pries to däm, miene Hopninj läft. Angela jlikjt sea to sinjen. Daut Leet, waut wie daut näakjste woaren sinjen, daut es daut latste Leet, waut see hia opp de Ieed haft jesungen. Oba wie stonen hia en Gloowen un en Vetruen, daut see es em Himmel un see sinjt noch met. Woo kaun ekj seenen, daut es goot, wan miene Stemm schwoa räden kaun? Woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von disen Kaumf? Jesus, bejäajnst du mie hia, nu dien Fräd äwa mie kjemt. Mie fält die mea aus verhäa, lia miene Seel to seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schuddren un Mäa-Wellen raulen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Du latst mie niemols auleen, wan de Welt mie uk velat. En aul mien Trua un Noot, daut vetusch ekj von de Troon. Dankscheen fa bliewen bie mie, wan de Nacht ieescht dicht bie kjemt. Waut emma passieet, du blifst doch Gott, ekj woa wada sinjen, mien Gott es noch en Kontroll. Un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schuddren un Mäa-Wellen raulen, ekj sinj, en Kontroll. Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. When the shadows of this life are gone, I'll fly away. Like a bird from prison bars I've flown, I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Just a few more weary days and then I'll fly away to a land where joy shall never end. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. De Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp de jreene Weid un leit mie biem freschen Wota to reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sien haulwen. Wan ekj derch dän diestren Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stat sent mien Troost. Psalm David schrift, daut en aule Omstend kjenn wie Gott vetruen un ons opp Gott veloten, krakjt endoont en woone Sied vom Storm wie sent. Vondoag wensch ekj Henry un Eva, äare Kjinja, Gott sienen noen Säajen, Gott sienen Fräd opp an, soo aus dit gonen. Un daut see seenen kjennen, daut Gott es noch en Kontroll, wan daut vondoag nich doano feelen deit un wan daut vondoag nich doano sitt. De Omstend von Läwen. Mei de 3., 2012, wia een kjlienet Baby jebuaren un äa Nomen wia Angela. Doa kjenn wie nuscht met doonen, daut see jebuaren wia, doa jinkj doa nuscht met to doonen, see wia jebuaren. Un daut brocht eene groote Freid en de Famielje nenn. Daut brocht eene Endanis en de Famielje nenn. Daut Läwen wia niemols mea daut selwje fa Eva un äare Family. Angela wia een nat Mejal, waut de smiling deed, un äa smiled rieekj von een Ua bat daut aundre Ua. Un de Menschen, met waut see toop trof, brocht see Läwen nenn. See wia mootich, äa jinkj daut Läwen scheen. Januoa, dän 13., 2001, dan storf eene kjliene Mejal en Loof Form. Äa Nomen wia Angela. Doa kjenn wie nuscht met doonen, daut kjenn wie nich trigjdreien, soo jieren aus wie wudden jleichen, wan wie daut kunnen omdreien, daut daut nich passieet wia. Oba daut es nich en onse Henj. Doa kjenn wie nuscht met doonen. Angela veleet de Welt gaunz stell un em Fräd. Kjeena wia daut enjeworden. Gaunz ruhich un em Fräden. Angela woat sea vemist woaren. De Family woat denkjen, dee saul irjentwanea derch de Däa komen, ooda irjentwanea hia bie Sied stonen un met an vetalen, oba see woat nich. C.S. Lewis siene Fru, dee storf, un hee säd: "Daut es nich bloos een Poat von mien Läwen, waut doa wee deit, oba mien Läwen haft gaunz jeendat, un daut deit aula wee." Henry un Eva un äare Famielje kjennen vondoag met daut metfeelen, daut daut deit aula wee un daut haft aula jeendat. Daut feelt sikj oajch, waut doa passieet es. Daut es oajch en onse Omjäwunk, en onse Omstend, wan de Elren sellen äare Kjinja begrowen, wan de Kjinja gonen, ver de Elren gonen, ooda wan de Kjinja gonen, ver de Grootelren gonen. Daut feelt sikj oajch en ons Läwen. Daut es, wan daut nich rajcht es. Wan doa eene elre Persoon stoaft, daut jeft ons uk väl Froagen un Weedoag. Oba wan een kjlienet junge Mejal ooda een Baby stoaft, daut feelt sikj soo äwarauschent un soo sea opp soon Wajch, daut wie daut niemols wudden äwa jedocht haben. Un daut vedoaft soo väl Dinja en onse Läwes. Daut feelt sikj nich rajcht. Daut feelt sikj soo aus wan Läwen bloos nich fair es. Un wan de Omstend oajch sent. Wie woaren een gaunz kjlien bät wachten, bat de kjliene Mejal wada to sikj kjemt. Kjenn jie bloos jeduldich sitten bliewen, bat wie wada waut hieren. See haben dee kjliene Mejal met eene Ambulance metjenomen. See deed schwoa responden, soo aus wan see haft een Unfall jehaut. De Dad es metjefoaren met. Wie woaren doa wada wieda gonen met daut Bejrafnis hia soo steit. Fa de Jinja wia daut een Dach, wua see sikj met soo feelden, aus wan Dinja nich gaunz rajcht wieren un Dinja nich gaunz fair wieren. Ekj räd groz von daut eenjemol feelt sikj daut soo aus wan daut Läwen nich fair es. Un daut es veleicht uk nich. En Markus Kapitel 10, Varsch 13, doa läs wie soo dit. Dan brochten see kjliene Kjinja no am, daut hee dee de Henj oppläajen sull. De Jinja oba schollen dee, waut de Kjinja brochten. Ekj jleew, Jesus haud veleicht eenen langen Dach jehaut un nu kjeemen doa waut Mames met kjliene Kjinja no Jesus, wäajen see wullen han, daut Jesus sull de Henj opp an läajen un an säajnen. Un ekj jleew, wan wie vondoag de Opportunität hauden, onse Kjinja physically no Jesus to brinjen, daut wudd wie doonen. Oba wie haben de Opportunität, de Kjinja doahan to leiden. Oba de Jinja wieren vedrisslich, daut de Menschen dit wudden doonen, wäajen see dochten, see sullen Jesus fa sikj selfst han. Oba aus Jesus daut sach, wia hee sea ontofräd un säd to an: "Lot de kjliene Kjinja no mie komen un hoolt dee nich trigj, wiels soone Grots jehieet daut Gottes Rikj." To soone Grots jehieet daut Gottes Rikj. Gottes Rikj es jebut von kjliene Kjinja, von elre Menschen. Oba Jesus brukt hia een Exempel von een kjlienet Kjint, waut doa dän Gloowen haft un daut Vetruen haft von een kjlienet Kjint. Wie aus elre Menschen, wie denkjen ons Dinja wieda derch. Kjliene Kjinja, wan wie dee nämen un wie een Stekj met dee vetalen, dan jleewen dee ons, waut wie sajen doonen, un dee vetruen ons. Aus Vodasch, wan wie een kjlienet Kjint nämen un schmieten daut een poa Mol enne Loft nenn un catchen daut, daut woat sikj veleicht een kjlien bät aunhoolen, oba von doa wieda woat daut Kjint daut scheen gonen, daut woat lachen, daut woat eene Freid han. Un wan Un wan daut Kjint daut een poa Mol jedonen haft, woat daut trigjkomen un woat froagen, aus daut noch wada kaun. Oba waut passieet, wan daut Kjint opp eemol opp de Ieed oppjefollen es? Dan woat daut lang dieren, bat daut Kjint veleicht woat trigjkomen un sajen: "Daddy, saul et wada oppschmieten?" Veleicht sent jie hia vondoag un jie feelen junt soo, aus wan jie opp de Ieed oppjefollen sent un doa kjeena jewast es, toom junt catchen. Daut Läwen, daut feelt sikj eenjemol soo, aus wan daut aula vefelt ver onse Uagen. Ekj saj junt de Woarheit: Wäa daut Kjennichrikj nich soo aunnemt aus een kjlienet Kjint, woat niemols nenkomen. Jesus sajcht, wan wie nich kjennen am vetruen, soo aus een kjlienet Kjint ons vetruen deit, dan woa wie nich em Himmelrikj nenkomen. Wie vetruen vondoag, daut Angela sett opp Jesus siene Schoot en äa niea Kjarpa un vetalt met Jesus. Jesus haft siene Haunt opp äa un säajent äa. See haft von de baste Tiet un see es doa, wua wie aula een Dach han wellen. Un hee neem de Kjinja opp siene Oarms, läd siene Henj opp un säajend an. Daut es waut Jesus deed fa siene Jinja. Jesus wees, daut hee kjliene Kjinja leewen deed. Un Jesus brukt de kjliene Kjinja aus een Exempel, aus een Ejemplo, fa woo wie sellen ons Vetruen opp am saten. Soo foaken sent wie soo drock. Un wie seenen daut nich, woo väl Tiet onse Kjinja fält, ooda waut fa een kjlien bät Tiet dee wudden von ons jlikjen. Un ekj jleew, wie wudden aula kjennen trigjkjikjen un sajen, wie wudden han kunt mea Tiet met onse Kjinja spenden. Oba doa es eene bätre Städ, waut Jesus fa ons reed jemoakt haft. En Openboarunk 21, von 1 bat 5, doa beschrift Johanes, waut Jesus reed jemoakt haft fa ons un waut wie verwoats kjikjen kjennen, wan wie truren nich onen Hopninj. Daut jeit soo dit: Un ekj sach eenen nieen Himmel un eene niee Ieed. Wäajens de ieeschte Himmel un de ieeschte Ieed wia nich mea. Un doa wia kjeen Mäa mea. Dise Ieed, wua wie vondoag läwen, dän Himmel, waut wie vondoag seenen, dee woat vegonen. Un dän woa wie nich mea seenen. Oba doa es waut Nieet. Gott moakt eene niee Ieed. Gott moakt een nieen Himmel. Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut, daut niee Jerusalem, von Gott ut dän Himmel raufkomen, aus eene utjestroomde Brut, reed fa äaren Maun. Johanes sach, woo wundavoll de Staut wia. Hee compared daut, hee deed daut vejlikjen met eene utjestroomde Brut, waut doa gaunz onen Fäla es. Un daut kjeem rauf vom Himmel opp de Ieed nopp, opp de niee Ieed nopp. Un ekj hieed eene Stemm vom Himmel sajen: Kjikj eemol, nu es Gott siene Woninj mank de Menschen, un hee woat met an toop wonen, un see woaren sien Volkj sennen, un Gott selfst woat met an sennen un äa Gott sennen. Dan woaren de Dinja aundasch sennen. Dan woat Gott de Leida sennen äwa aules. Dan woaren doa nich soone Dinja sennen aus waut wie vondoag seenen. De näakjste Varsch sajcht: Un Gott woat aule Tronen von de Uagen waschen. Doa woat kjeen Doot ooda kjeen Trua ooda kjeen Hielen ooda Weedoag mea sennen. Wiels waut verhäa wia, es veschwungen. De Weedoag, waut wie haben, de Dinja, waut wie vondoag derchgonen, dee woaren en daut niee Läwen nich sennen. Angela kaun daut niee Läwen nu aul met vollen Freid läwen. Een Dach kjenn wie daut met äa toop doonen. Dan sajcht dee, dee opp dän Troon sitt: Kjikj eemol, ekj moak aules nie. Gott moakt aules nie. Un hee säd to mie: Schriew, wiels dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten. Dise Wieed, waut Gott ons jeloten haft, dee sent woarhauftich un doa kjenn wie ons opp aun veloten. Een Dach woat aules nie sennen. Spricha sajcht: Een Mensch plont sienen Wajch, oba de Herr bestemt, wua hee jeit. Vondoag sent wie hia opp de Ieed. Wie kjennen plonen un wie kjennen doonen. Oba daut lijcht nich en onse Henj, waut wie aula woaren doonen un woo wie daut doonen woaren. Een Läwen velieren, daut deit sea wee. Wie haben daut erfoaren aus Famielje un hia sent veleicht jieda eena von junt, dee haft daut erfoaren opp een Wajch ooda opp dän aundren. Oba wie sent nich onen Hopninj hia. Jesus Christus vesprakjt ons Hopninj un vesprakjt ons eewjet Läwen. Un vondoag läw wie en eene Tiet von Jnod, wua wie kjennen de Hopninj uk haben un met Christus toop to sennen fa Eewichkjeit. En Reema 10, Varsch 9 bat 11, jeft hee ons een Vespräakjen, daut wie kjennen weeten, wua wie kjennen sennen, wan wie stoawen doonen. Wan du met dien Mul Jesus aus Herr bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa vom Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. De Schreft sajcht: Wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaunden woaren. Dit es kloa, wan ekj daut met mien Mul bekjan, wan du daut met dien Mul bekjanst, daut Jesus Christus vom Doot oppjestonen es, dan ha wie läwendje Hopninj un wie brucken hia nich sitten met eene Hopninj ooda met kjeene Hopninj. Wäajen doa es waut Bätret fa ons. Jesus Christus sajcht, doa es waut Bätret fa ons. Soo woa wie nich one Hopninj truren. Wie woaren truren. Wie woaren met de Family met truren. Wie woaren fa an bäden. Wie woaren bie an stonen. Oba wie woaren daut nich one Hopninj doonen. Wie woaren ons opp Gott sien Wuat veloten, opp siene Jnod, un hee woat ons derchfieren. Ivan un Steven, Christopher un Michaela, ekj wensch junt Gott sien noa Säajen un Fräd derch dise näakjste Doag, derch de Endanisse, waut jie woaren derchgonen, daut jie woaren Gott kjennen vetruen, daut hee leeft junt un hee jeft waut aun junt om Rom. Gott leeft junt krakjt soo sea, aus hee Angela leewen deed. Un aus hee de Kjinja dan leewen deed, wiels hee opp de Welt wia un dee opp siene Schoot hold. Un hee well daut gaunz baste fa junt. Hee woat met junt gonen un hee woat bie junt sennen. Wie woaren ons hoopen eejnen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj kom vondoag ver die un wie komen met vebroakne Hoaten ver die. Herr, ons deit daut wee, daut wie motten wäm aufjäwen, wäm wie jeleeft han, met wäm wie sent toop jewast, met wäm ons haft scheen toop jegonen. Herr, ekj bäd een Säajen un dienen Fräd äwa Eva, Henry un de Kjinja. Herr, ekj bäd nu groots fa Henry un Michaela. Herr, ekj bäd, daut Michaela wudd stoakj woaren un daut see wudd recoveren un daut see wudd jesunt woaren un daut see wudd stoakj woaren. Herr, ekj bäd dienen Fräd äwa de näakjste Stunden, waut ver ons sent un waut doa schwoa es. Daut wie ons wudden opp die veloten, daut Eefje, Eva un de Kids wudden sikj opp die veloten. Herr, ekj bäd, du wurscht met ons gonen. Amen. Ekj well hia de Läwensjeschicht läsen von Angela. Soo, wan jie june Koatjes nämen un dee opmoaken, doa aun de Bennekaunt, dan kjenn jie daut finjen, dan kjenn jie met mie metläsen. Angela Josie Neufeld wia dän 3. Mei 2012 de tweede von vea Kjinja en Ontario, Kanada, to Eva Thiessen jebuaren. Angela wia eene sea tofrädne kjliene Mejal, waut jeweenlich stell wia, un see jleicht met Interesse to horchen, waut aundre to sajen hauden. Ar jinkj daut sea scheen met äare Jeschwista spälen un sikj om äare Tieren kjemmren un eent een aundret Späl spälen. Boajch klautren un en Gott siene Natua sennen, daut wia een grootet Nies fa ar. Eent von dee Dinja, waut ar sea scheen jinkj, daut wia aules opp een Papia oppschriewen. See kunn sea fein utwendich lieren. See wisten dee Leeda, Varsch un Jedichta gaunz utwendich. Doa wia kjeen Twiewel, see wia eene begoowde, entschlotne kjliene Mejal. Angela wia uk begooft en Musikj. See jleicht to sinjen un see haud dise Wäakj Jitoa-Lektionen aunjefongen. See säd daut, bat see äare vieede Lektion haud, dan wull see kjennen äa ieeschtet Leet spälen. Äa jratsta Droom, wua see väl von räd, daut wia, daut see wudd Poat sennen von de Aunbädungsteam enne Kjoakj, wan see oppjewossen wia. Angela jleicht Hauntrинj, Oamrinj. Un see haud emma äare baste Oamrinj aun. See fua noch nich han onen dee. Bloos Stunden ver see no Jesus jinkj, späld see met äare Nicht, un opp eemol haustich jeef Angela äare Nicht aul äare Oamrinj, aus bloos eenen nich, waut een Kjriez doa aun haud. Un dan säd see: "Von nu aun well ekj bloos disen brucken." Dän 13. Januoa 2021 jinkj Angela von äa Tus en Campo 6,5 no äa himlischet Tus, wua see nu met de Enjel toop rom Gott sien Troon es un see deit Gott aunbäden. Angela, lot scheen gonen. Ran rom un sinj, späl de Jitoa, bat wie ons wada seenen. Du woascht sea vemist woaren von diene Famielje, Eva un Henry, Stephen, Christopher un Michaela, un krakjt soo uk aul diene Frintschoft un diene Frind. De Famielje wudd sikj jleichen to bedanken to jieda eena fa de Jebäda, Moltieden, wan jie an jeschräwen han un aunjeroopt han, un de Unjastettunk, waut jie opp väle veschiedne Wäaj jewäsen han. Dit es soo wiet aus wie daut Bejrafnis hia jeplont haben. Wie woaren daut hia dit soo nu toomoaken. Un de Ushers, dee woaren junt sajen, woo jie kjennen rutgonen. Un dan well de Famielje hia noch een kjlien bät hia bennen bliewen, een poa Minuten bloos fa sikj selfst. Un dan woa wie no Loofhorn foaren, doa bie dän Rooda Spikja, doa nenn foaren. Daut es opp Kilomeeta 21,5, doa es de Graufhoff. Un woa wie äa doa es daut soo begrowen. Wie woaren rutgonen, woa wie een kjlien bät enne Väaleew bliewen, woa wie een kjlien bät seenen, aus wie von dän Dad kjennen hia een kjlien bät seenen, woo daut deit met Michaela, un dan woa wie von doa wieda gonen. Veleicht haben wie dan aul een bät mea Norecht von de kjliene Girl, woo daut deit met äa. Soo, wan wie hia wajch foaren, dan woat de Doodeskoa ieescht foaren. Un dan foat de Famielje. Un de Famielje, dee haft eene Flagg aun äa Foatich. Soo, wan jie de Flagg doa seenen, lot an ieescht foaren. Un dan kjenn wie aule hinjaraun foaren bat däm Graufhoff. Un dan, wan et ieescht biem Graufhoff derch es, woat et nich sea lang dieren, dan kjenn jie aule trigj hia hankomen. Un hia es daut soo waut Vespa sennen fa junt, wan jie wellen met de Famielje toop Vespa äten hia. Ekj wudd bloos froagen, daut wie oppstonen, woa wie toomoaken met een Jebäd. Un Gott bloos froagen om sienen Säajen. Voda em Himmel, wie komen to die un wie komen to die met een jebroaknet Hoat un wie haben Froagen un wie haben nich de Auntwuaten. Oba een Dinkj weet wie, daut wie kjennen ons aun die hoolen. Un du sajchst daut, wan wie ons woaren aun die hoolen, du woascht ons nich loosloten, du woascht ons nich auleen loten, du woascht met ons gonen un bie ons sennen. Un ekj froag bloos nu krakjt, daut du woascht met aul dee sennen, waut hia sent, de Famielje, de Onkels, Tauntes, Jeschwista, daut du woascht met an aula sennen un daut see woaren bloos dien Fräd un diene Leew kjennen feelen un dien Troost feelen. Un daut wie kjennen fresch Moot foten, om hia soo wieda gonen fa dän Plon, waut du hast fa ons. Dankscheen, daut wie emma kjennen no die komen, en de Tiet, wua daut schlajcht jeit, en de Tiet, wua wie truren, un daut du ons toop helst un daut du ons Treesta best. Dankscheen doafäa. Wie lowen die un danken die fa wäa du best, Gott. Even en de Omstend, waut wie nich vestonen kjennen, oba wie sent die doano goot, Gott. Un wie vetruen, du deist rajcht, du deist daut Baste, du leist ons rajcht, un wie wellen die bloos wieda nofoljen. Dankscheen, Jesus, fa dise Tiet, waut wie haben hia kunt toop sennen. Halp ons bloos, daut wie kjennen wieda een Troost sennen to de Famielje, de Menschen rom ons, un Moot toospräakjen, besondasch wan see derch dise Tiet derchgonen. Wie lowen die un wie danken die un wie sent die goot un wie bäden en Jesus sienen Nomen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten, dan woaren de Ushers junt sajen, woo jie kjennen rutgonen.